Tiwandreni kuli kose komwe muli. Yafika nthawi ya programu ya Twitter yomwe ndi yakolembedwa. Yomwe timakhala tikuphunzira zosiyanasiyana makamaka zokhudza Baibulo. Ndikumbuka bwinobwino mchaka cha 2000 nthawi imeneyo nali munthu wozindikirako. Ndipo timamva zinthu zosiyanasiyana mwachitsanzo pa wireless. Timamva programu ina imene amati 5 moba imene inkanena zakuti mchaka cha 2000 chimenechi dziko likuta. Koma chaka cha 2000 chimenechi chitafika ndimakumbukira pa 31 December. Anthu ambiri sanagone chifukwa chakuti ankaganiza kuti pa tsiku limene pofika linalo lidzakhala kuti dziko latani kodi latha. Izi zidali ngati kubweranso kwachiwiri kwa Yesu Khristu. Koma pakubweranso kwachiwiri kwa Yesu Khristu pali ziphunzitso zambiri zimene zimayenda makamaka pa nkhani imeneyi yakubwera kwa Yesu Khristu. Pali anthu ena amene amakhulupirira kuti dziko limwina silidzatha. Pali anthu enanso amene amakhulupirira kuti za Yesu Khristu sadzabwera koma munthu ukafa waferatu. Komanso pali zinthu zinanso zimene amakhulupirira kuti nthawi inayi kudzakhala mazunzo akulu Yesu Khristu asanabwere. Komanso anthu ena amakhulupirira kuti kudzakhala mkwatulo. Zinthu zonsezi zimakamaka zimabwera makamaka pa fundo imeneyi yakubweranso kwa Yesu Khristu. Mu chaka cha 1914 komanso 1918 1925 komanso 1941 komanso 1957 ndi 1975 1994 komanso chaka cha 2000 anthu ambiri analosera zakubweranso kwa Yesu Khristu. Ndipo anthu amene amakamba zakuti dziko lidzatha nthawi imeneyi. Izi ziphunzitso zina zimene anthu ena amaphunzitsa azipembedzo zina kuti pofika ma 19 amene ma 1914 18 25 komanso 2000 dziko litha. Koma tikamawerenga m'buku la Deuteronomy makamaka m'buku limeneli Deuteronomy limatiphunzitsa kuti Deuteronomy chapter 18 tatensa kugwena m'buku la Deuteronomy chapter 18 verse yake ndiyo ya 22. Pa verse 22 akamba motere: mneneri akanena m'dzina la Yehova koma mawu ananenedwa sachitika nisafika, ndiwo mawu a Yehova sanawanene. Mneneri anena modzikuza, musamuope iye. Akuti ngati pali anthu ena amene anenera mwachitsanzo amene anthu amene adanenera za kubweranso kwa Yesu Khristu ma 19 chakutimo, akuti ngati zinthu zonse zidafike kapena kuti sizidachitike, akuti mneneri ameneyo ngwabodza. Teku muzaka zonse zimene taona apazi kuli kufanana kumodzi kumene kulipo, ndipo kufanana kwake ndi kwakuti zinthu sizinachitike, zomwe zikutanthauza kuti aneneri amenewa ndi abodza. Koma pali zinthu zinanso zimene tikhala tikuona lero makamaka kuona kuti kodi palinso zinthu china chimene anthu amaphunzitsa makamaka zakubweranso kwa Yesu Khristu. Ndipo kuphunzitsa kameneka ndiko amati mkwatulo. Tere kuntsiku la lero pamene tikhala tikupitirira ndi programu yathu tikhala tikuona za nkhani imeneyi ya mkwatulo. Kodi mkwatulo udabwera kapena sunabwere? Kodi ubwera liti? Ili ni mafunso amene anthu ambiri amakhala nawo. Ine ndimakumbukiranso ndili mwana anthu ankathomandiuza kuti kudzakhala mkwatulo ndipo anthu ena adzakhala kusinja, ena mwina ali mgalimoto, ena mwina ali mkalasi, ena apanga zinthu zosiyanasiyana. Akuti munthu mmodzi azangopeza kuti wachoka pakati pathu. Tilekeze kuti munthu pilot akuyendetsa ndege. Ndi akuyendetsa ndege ija tidzangotaba kuti pilot wachokapo. Ndege ndege ikapita kuti timafanso zoti ka driver mwina ayendetsa kudzangopeza kuti mwina wachokapo, kawakwera njinga uli pa chitunda upalasa, kungodaba kuti amene amakupalasa uja wachokapo. Izi ndi zimene anthu amakamba, komanso ndi zinthu zimene ineyo nthawi nake ndinkakhulupirira kuti zinthu zimenezi zidzachitikadi. Koma kodi Baibulo limati chani pa nkhani imeneyi? Kapena kuti kodi zimenezi anazitenga kuti kuchokera m'Baibulo? Choncho tikhala tikupita m'Baibulo nkuona kuti kodi nkhani imeneyi kodi ndiona ali ya mkwatulo? Kodi tidikirebe mkwatulo udzachitika? Chifukwa anthu amene amakhulupirira kuti akuti mkwatulo umene ukadzachitika padzadutsa kaye zaka 7 kuti tsopano Yesu Khristu weniyo abwere. Yesu Khristu atabweranso. Koma Baibulo limati chani pa nkhani imeneyi? Tatiyeni tioneni kaye koyambirira kuti kodi anthu amene nkhani imene amayitenga kuti. Nkhani imeneyi makamaka pa 1 Tesalonica chapter chake cha 4 verse yake ndiyo ya 16 mpaka na 17. Pamene pa akukamba motere pa verse 16 ya 1 Tesalonica chapter 4 pa verse 16, pakuti Ambuye adzatsika kumwamba mwini yekha ndi mfuwu ndi mawu a mngelo wamkulu ndi lipenga la Mulungu, ndipo akufa mwa Khristu adzayamba kuuka.
Pamenepo ife okhala ndi moyo otsalafe tidzakwatulidwa nawo pamodzi m'mitambo kukakumana ndi Ambuye mlengalenga, ndipo potero tidzakhala ndi Ambuye nthawi zonse. Baibulo limene tikuonera apa m'buku limene la Madalitso limene Paulo analemba laonetsako mawu ena amene akuti mkwatulo, limene anthu ambiri timaligwiritsa ntchito kuti mkwatulo umenewu udzachitikadi. Paulo pa nthawi imene ankalemba kalata imeneyi, makamaka fundo yake imene ankamangirira kuti nthawi inake ndithu Yesu adzabwera, ndipo anthu amene ali akufa adzadzuka nkukakumana naye Yesu Khristu. Izi Paulo ankafuna makamaka kumangirira zakuukanso kumene anthu amene anafa kodi adzaukanso. Ndi ankafuna wafotokozera akhristu amenewa makamaka aku Atesalonika kuti nkhani imeneyi ayidziwe bwinobwino ndi kuti makamaka pasakhale kutsutsana kwina kulikonse kumene kungachitike. Koma chifukwa cha mawu amene aona mkwatulo, anthu ena amakhulupirira kuti padzakhalanso mkwatulo umene Yesu Khristu adzabwera. Tate tingoona kodi ziphunzitso zimene amanena pa nkhani imeneyi, zomwe anthu amanena pa nkhani imeneyi ya mkwatulo. Chinthu choyamba chimene amanena pa nkhani ya mkwatulo amanena zakuti amati Yesu adzabwera mwachisisi. Nkhani ya mkwatulo akuti idzachitika mwachisisi. Yesu Khristu inde adzabwera koma ife sitidzadziwa. Amene adzadziwa mwene ndokhawo amene adzakwatulidweyo. Ndi zimene amaphunzitsa chimene chinthu choyambirira. Chinthu chachiwiri chimene amaphunzitsa amati oyera mtima okha ndi amene adzakumane ndi Yesu Khristu. Kapena kuti oyera mtima okha ndi amene adzamuone Yesu Khristuyo pa nkhani imeneyi ya mkwatulo. Chinthu chinanso chimene anthu amenewa amaphunzitsa pa nkhani imeneyi ya mkwatulo zakuti anthu amenewa akadzakhala kuti atengedwa oyera mtima apita kumwamba, ndiye kuti anthu ena adzakhala pansi pano ochimwa mpaka na zaka 7 ndipo adzakhala m'mavuto opsa zedi. Kenako Yesu Khristu azidzabwera. Izi ndi zinthu zitatu chabe zimene tikhoza kuziona zimene anthu amenewa amaphunzitsa nkhani ya mkwatulo amakamba. Koma tiyambeni kuiona fundo ina iliyonse payokha. Tiyambeni fundo yoyambirira chimene kuti amati Yesu adzabwera mwachisisi. Anthu amenewa akamaphunzitsa amakamba zakuti akuti Yesu Khristu adzabwera mwachisisi. Tikamanena zoti kubwera mwachisisi zili ngati kuti kubwera kuti anthu ena ake sakudziwa. Ndiye kuti Yesu Khristu adzabwera mwachisisi ndifunso imene tikhoza madzifunsa ife ngati akhristu. Tiyambeni kuona m'buku la Chivumbulutso tione kuti kodi Yesu Khristu amene amukamba apa ati pakamadzabweranso kachiwiri mwachisisi menemu kodi adzabweradi mwachisisi kapena ayi. Tiyambeni chabwino tingoona pa vesi lomweli, tingoona kaye pa vesi lomweli kuti tione kuti kodi Yesu Khristu yodi kodi adzabweradi mwachisisi. Tipite pa buku lomweli la 1 Thessalonica chapter 4 vesi yake ndiyo ya 16. Akuti pakuti Ambuye adzatsika kumwamba mwini yekha ndi mfuwu ndi mawu a mngelo wamkulu ndi lipenga la Mulungu. Akuti Yesu Khristu akamadzabwera adzabwera ndi mfuwu. Kusonyeza tikhoza kuonera kukuwa akuti komanso lipenga. Kodi munthu akamabwera mwa mfuwu kodi amakhala abwera mwachisisi amene? Tilekeze kuti wakuba ndi chisazo chabwino, wakuba amabwera mwachisisi. Koma tilekeze kuti wakuba akubwera akuyimba nyimbo ndabwera kuno kudzaba. Kodi wabwera mwachisisi ameneyi? Sadabwera mwachisisi ameneyi chifukwa wadziulula. Ndakuti Yesu Khristu akamadzabwera akuti adzabwera ndi mfuwu, kudzakhala kufuula. Koma sakambako akuti chinthu china chimene chidzachitika pa vesi limeneli akuti pa vesi 16 akuti kumwamba mwini yekha ndi mfuwu ndi mawu a mngelo wamkulu ndi lipenga la Mulungu. Kodi inu lipenga munalivako? Nthawi zambiri ndimakhala ndionera misonkhano ya president nthawi ina akhaura apita kwina pamalira lipenga, ndipo lipenga limene likalira nditamufunsa kwa mkulu ina kuti lipenga limene limalira banja amandiuza kuti lipenga limene limalira pakakhala kuti pabwera president. Ndero akhauri pabwera president pamene apalire lipenga limene lolo. Lipengalo limamveka ndi ina aliyense kuti wadziwadi sipano kuti wabwera ndani kodi kwabwera president. Nchimodzimodzinso Yesu Khristu akamadzabwera akuti padzachitika zinthu ziwirizi. Akuti padzakhala mfuwu komanso padzakhala cha lipenga. Ndiye kuti kodi kumene kubwera kwa chisisi? Kodi munthu wabwera mwa chisisi amabwera sokosera? Zimene zikutanthauza kuti Yesu Khristu sadzabwera mwa chisisi. Komanso lero tipiyeni kubuku lina limene pa fundo yomweyi makamaka fundo ya kodi Yesu Khristu adzabwera mwa chisisi. M'buku la Chivumbulutso chapter 1 limakambanso bwino za nkhani imeneyi
makamaka pofuna kuti kuonetsera kuti kodi Yesu Khristu adzabwera mwachisisi. Pa Chivumbulutso chapter 1 verse yake ndiyo ya 7. Pa verse 7 akuti taonani adza m'mitambo ndipo diso lililonse lidzampenya iye, iwonso amene anapyoza ndipo mafuko onse apa dziko adzamulira iye, taterotu. Amen. Akuti tsiku limene Yesu Khristu azidzabwera pa dziko lino lapansi, akuti diso lina lililonse akuti lidzamutani kwadi lidzamuona. Ndiye ngati diso lina lililonse lidzamuona, kodi nkubwera kwachisisi kumeneko? Zomwe zikutanthauza kuti Yesu Khristu sadzabweranso mwachisisi pa dziko lino lapansi pa nthawi yachiwiri imene adzabwera kuno. Yesu Khristu adzabwera ndi mfuwu, komanso akuti ndi lipenga, komanso m'buku la Chivumbulutso lifotokozera bwino kwambiri kuti akuti diso lina lililonse lidzamuona. Zomwe zikutanthauza kuti Yesu Khristu sadzabwera mwachisisi. Zomwe zikutanthauza kuti chiphunzitso chimenechi choti Yesu Khristu adzabwera mwachisisi ndi zabodza. Zomwe zikutionetseranso kuti Mkwatulo nkhani imeneyi siyoona, chifukwa Yesu Khristuyo sadzabwera mwachisisi. Tate tione fundo yachiwiri atimakambaso ija kuti amati oyera mtima okha ndi amene adzapita nawo kumwamba. Yesu Khristu akadzabwera mwachisisi amakuphunzitsa kuti akuti anthu okhawo amene ali oyera mtima adzatengedwa nkupita kumwamba, nkusiya anthu amene ali ochimwa pa dziko lino lapansi. Kodi zidzayenda choncho? Kodi zidzayenda choncho kuti oyera mtima onse adzapita, amene ali ochimwa adzakhala pa dziko lino lapansi Yesu Khristu akadzabweranso? Tate tioneni buku la Yohane, tione kuti kodi Yohane analembako zoti chani za nkhani imeneyi yoti kodi anthu ena kodi adzakhalira pa dziko lino lapansi kapena ayi. Mu Yohane chapter chake cha 5 verse yake ya 28 mpaka kufika 29, Baibulo likukamba moteri: musazizidwe ndichi kuti ikudza nthawi imene onse ali m'manda adzamva mawu ake, nadzatulukira amene adachita zabwino kuuka kwa kumoyo, koma amene adachita zoyipa kuuka kwa kuweruza. Akuti Yesu Khristu imene akadzabwera zinthu ziwiri zidzachitika. Anthu amene adachita zinthu zabwino adzapita kumwamba, anthu amene adachita zoyipa adzapita ku Jahena. Ndiye ngati adzapita ku Jahena, kodi pamene patinganena zakuti ena adzatsalira dziko lino lapansi? Poti onsewo adzaweruzidwa tsiku limodzi. Palibe amene adzakhalire pa dziko lino lapansi. Tikamawerenga buku la 2 Petro chapter 3 verse yake ya 10 mpaka 11, imakamba kuti akuti Yesu Khristu akadzabwera akuti zinthu zonse zimene zili pa dziko lino lapansi ati zidzasungunuka ndipo kudzakhala moto. Adzakhala pati amene tiwanenawo kuti amene adzakhala kwa zaka 7 kenako Yesu Khristu nkumabwera? Dziwani kuti Yesu Khristu akadzabwera sadzathana ndi okhawo amene aloyera mtima kupita kumwamba kusiya amene tiunenawo kuti ndi ochimwa awayi. Aliyense adzalandira mphoto yake pa tsiku limene. Metaonera m'buku la Yohane, unachita zinthu zabwino pita uko, unachita zinthu zoyipa pita uko. Osati kuti anthu adzakhala pa dziko lino lapansi soyenayi nkumakhala moyo wangati mmene tikukhalira pa dziko lino lapansi, kupita kusiya kugula zinthu kapena kupita kuti kumavurira umakhala ndi mavuto ayi. Mavuto amene adzakhalepo ngoti ndakulira ndi kuwura mano limene Baibulo limafotokozera. Kodi inu ngati Mkhristu kapena ngati munthu amene mafuna mudzipembedza, kodi mmakhulupirira za zimenezi zakuti kudzakhala Mkwatulo? Kodi kubwera kwachisisi kwa Yesu Khristu, Baibulo linazoti Yesu Khristu adzabwera mwachisisi, komanso linazoti anthu amene sadzakhala pa dziko lino lapansi aliyense adzaweruzidwa. Ife ngati Akhristu tizikhala tikulingalira zimenezi kuti kodi Yesu Khristu akadzabwera kodi nkhani yake idzakhala yotani. Tikamawerenga buku la Aheberi, tate nitsagwiranso ni buku la Aheberi chapter chake cha 9 verse yake ya 28. Pa Aheberi chapter 9 verse yake ya 28 verse kuti kotero Khristuso ataperekedwa nsembe kamodzi nkukaseza machimo ambiri, adzachokera pa nthawi yachiwiri wopanda uchimo kwa iwo amene amulindira kufikira mchipulumutso. Tikamaonanso Baibulo pamenepo likutifotokozera bwino kuti Yesu Khristu akadzabwera nkhani yake sidzakhala yakuti adzasiya anthu ena pa dziko lino lapansi. Akadzabwera pa dziko lino lapansi Yesu Khristu adzaweruza munthu wina aliyense, osasiyako munthu ayi.
Ndikutisonyeza kuti munthu ina aliyese adzaweruzidwa pa tsiku limene Yesu Khristuyo adzabwere. Tekeza kuti Yesu Khristu wabwera lero. Ndikuti zimene adzachita adzaweruza dziko lino. Komanso chinthu china, Bible limatifotokozera kuti m'buku la Akorinto limatifotokozera kuti adzatenga ufumu wake kumkanayo kwa Mulungu amene ali wakumwamba. Kodi ifeyo pamene tikhala pa dziko lapansi pali zinthu zambiri zimene zikuchitika. Coronavirus imene inali pakati pathu, komanso nkhondo ya ku Russia, komanso zinthu zambiri, kusefukira kwa madzi zimene zikuchitikazi, anthu amanena zonena kuti maona nthawi ya Mkwatulo ija yatsala pang'ono, anthu tidzamva zinthu zowawa. Moti mundiuza kuti mu 1942 kunalibe nkhondo? Zivomerezi zimene muzonazi moti mu 1970 chakuti kunalibe? Posayidwa apa dziko lina kuteke kwachitikanso chivomerezi. Kodi chivomerezi nkoyamba kuchitika? Zivomerezi zinachitikanso kalekale nthawi imeneyo. Nde ifeyo ngati Akhristu tiye tizitsatira zokhazokhazo zimene Bible likukamba. Yesu Khristu sadzabwera mwachisisi. Yesu Khristu diso linali lonse lidzamuona. Yesu Khristu adzabwera ndi mfuwu, adzabwera ndi lipenga. Palibe nkhani ya Mkwatulo kutengapo anthu ena ake na nkuwasiya ayi. Adzaweruza anthu onse amene ali pa dziko lino lapansi. Komanso pali zinthu zina zimene anthu sitidziwa kuti kodi Yesu Khristuyo adzatani akadzabwera pa dziko lino lapansi makamaka kachiwiri. Yesu Khristu nzoonadi kuti adzabwera kachiwiri. Koma akadzabwera kachiwiri sadzabweranso kachikena ayi, kadzakhala kamene kokatha. Tate tione umboni umene kuti Yesu Khristu akadzabwera kachiwirika zidzakhala zathira pomwepo, osati udikanso zaka zina 7. Tate tiyambe nuona mama m'buku lomwe lija la 2 Petro, tione kuti mmene pa Bible nali chani. 2 Petro chapter chake cha 3 verse yake ndiyo ya 10. Koma tsiku la Ambuye lidzadza ngati mbala, mmene miyamba idzapita ndi chibumo chachikulu ndi zakumwamba ndi zidzakaunganuka ndi kutentha kwakukulu, ndipo dziko ndi ntchito zili momwemo zidzatenthedwa. Akuti Yesu Khristu akadzabwera chimene adzachita nchani? Akuti dziko lili lidzakanganuka dzikoli. Akuti ndipo dziko lili lidzawonongeka Yesu Khristu akadzabweranso. Kusonyeza kuti Yesu Khristu akadzabweranso kachikena kachiwirika sikadzakhala kachisisi ayi. Kadzakhala kuti diso lonse lidzamuona, komanso chinthu china chimene chidzachitike, dziko lili lidzawonongedwa. Kusonyeza kuti fundo lijaona zoti anthu ena adzakhala pa dziko lapansi, anthu ena abwino atapita kumwamba, ni fundo yabodza. Chifukwa Yesuyo adzaliwononga dziko lino lapansi. Chileko chimene Yesu Khristu adzachita akadzabweranso ndi chimenecho, osati kudzakwatula munthu ayi. Yesu Khristu sadzakwatula munthu. Yesu Khristu adzatenga amene ali oyera, amene anafa, komanso amene ali moyo koma sali orani kodi oyera mtima. Ndi amene adzatenge nkupita nawo kuti kodi kupita nawo kumwamba. Koma sadzasiya anthu pa dziko lapansi kuti mwina akhalenso kwa zaka zina, mwina zaka 7 imene amaphunzitsira ayi. Zidzakhala kuti zathira pomwepo, chifukwa adzakhala kuti waliwononga dziko lino. Komanso chinthu china chimene Yesu Khristu adzapange pa dziko lapansi ndiko kudzaweruza dziko lapansi. Chinthu chimene Yesu Khristu adzachitanso chinthu china ndicho kuweruza dziko lapansi. Yesu Khristu akadzabwera kudzakhala weruzidwa. Kodi inu mmachita ntchito zanji pa dziko lapansi? Teku chimene ife tikufunikira kuti tizichita ndi kungokhala wera mtima. Kuti pamene Yesu Khristu akadzabwera amene azidzaweruza, ifeyo tidzakhale wera mtima. Osati tidikirenso za Mkwatulo. Mkwatulo kulibe. Chifukwa Yesu Khristu akadzabwera adzangotenga anthu ake nkupita nawo kumwamba, enawo nkuwawononga. Komanso tioneni m'buku la Yohane chapter 5. M'buku la Yohane chapter 5 verse 28 tionanso chinthu china chimene Yesu Khristu adzachite akadzabwera pa dziko lapansi. Pamene tikuona kuti Yesu Khristu akadzabwera pa dziko lapansi kuti adzakwatula munthu ayi, makamaka kuti anthu ena adzakhalenso pa dziko lapansi ayi, koma adzatenga amenewo oyera mtima kupita nawo kumwamba, ndipo amene achita ntchito zonyansa ndi kuwawononga. Pa verse 28 la buku limeneli ndikuti musazizwe ndi ichi kuti ikudza nthawi imene onse ali manda adzafa mawu ake, nadzamtulukira amene adachita zabwino kukuuka kwa moyo, koma amene adachita zoyipa nkukuuka kwa kuweruza. Adzaweruza Yesu Khristu. Ndiye kuti adzatiweruza zija ndakamba kale zija ife Akhristu. Kodi ife ngati Akhristu timakhulupirira chani pa nkhani imeneyi ya Mkwatulo? Kodi kumene timapemphera amatiphunzitsa kuti chani za nkhani ya Mkwatulo?
taona bwino kwambiri kuti baibulo latifotokozera bwino kwambiri kuti mkwatulo umene udzachitike ndi mkwatulo umene udzakhale wanthu oyera mtima, komanso sizakunenazo kuti mkwatulo umenewu udzakhala kuti padzakhala kaye zaka 7 kuti ena usinja kenako basi wina wasowa chani. Ayi, mkwatulo umene tsiku limene adzabwera Yesu Khristu kudzakhala zinthu zimene andanena zija, kuweruza dziko lapansi komanso kuwononga dziko lapansi, kuti amene adachita zinthu zabwino apite kumalo oyenerera ndipo amene adachita zinthu zoyipa apitenso kumalo oyenerera. Kodi inu mumakhulupirira zachani pa nkhani imeneyi ya mkwatulo? Izinso ndi zinthu zina zimene timafunika mbirane makamaka kuti tikadziwe kuti kodi mkwatulo ulipodi, tisakhale ndi mantha ndi zinthu zimene zikuchitika kazivomerezi ka nkhondo, zinthu zimene zinzoti zichitika ndithu sizonena zoti pabweranso mkwatulo kena kwa anthu adzakhala akuvutiwa kwa nthawi itali. Ayi, Yesu Khristu akadzabwera zimene adzachita ndi zija tafotokoza lija. Mudzakhalenso pomwepo pamene tidzakhalenso tusandula zinthu zina makamaka zokhudza baibulo zimene anthu ena amaphunzitsa kuti kodi nzolondoladi kapena ayi. Ine dzina langa ndine Madalitso Banda. Tithokoze Mulungu kuti anatipatsanso nthawi imeneyi kuti makamaka tidzagawane mawu ake. Amen.